Анисса драмӑна лартакан Наталия Сергеева режиссера эпир хамӑр студие чӗнтӗмӗр. Хӑйӗн ҫӗнӗ спектаклӗпе вӑл хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑнах эфира тухакан тӗплӗ калаҫура паллаштарать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пӗрремӗш хут Атӑлҫи енчи ятпа туслӑх уявӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенчен килнӗ сусӑр ачасем. Йывӑрлӑха пӑхмасӑр вӗсем алӑ ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ, пӗр-пӗринпе хутшӑнса савӑнчӗҫ. Лашасемпе туслашрӗҫ тата юланутпа ӑмӑртрӗҫ. Чулхула, Саратов, Чӗмпӗр тата ытти хуласенчен ҫитнӗ сусӑр ачасене чӑваш ҫӗрӗ хапӑл туса кӗтсе илчӗ. Уява хутшӑнакан кашни ачан шӑпи хӑйне евӗр те кӑткӑс. Анчах вӗсенчен пӗри те пуҫне усман. Ачасем пӗр хӑрамасӑр лаша утланса хӑйсен вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ унччен те лаша утланса курнӑ. Янаварсемпе ирттерекен ятарлӑ сиплев урокӗсене ҫӳренӗ. Ҫакӑн евӗр вӗренӳ ӗҫӗсем ӳт-пӳне хускатма йывӑр ҫынсене самай пулӑшма пултараҫҫӗ. Сложность в организации. Ҫакӑн евӗр фестиваль ирттерме йӗркелесе яракансен нумай вӑй хумалла. Маншӑн вара ку йывӑрах мар. Эпӗ лашасене юрататӑп. Ҫынсене пулӑшма пултарни маншӑн пысӑк савӑнӑҫ. Иппотерапи нумайӑшне усӑ панине курма питӗ кӑмӑллӑ. Ҫынсем сывалсан вара чӑн-чӑн телей. Тӗслӗхрен, унччен ура ҫинче тӑрайман арҫын ача пирӗн патра ҫичӗ уйӑхран утма вӗренчӗ. Лашасемпе хутшӑннӑ вӑхӑтра чылай ачан хусканӑвӗ юсанать. Унпа пӗрлех вӗсем чӗрчунсене юратма вӗренеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сусӑрсем хӑйсем пурнӑҫри вырӑнне тупма тӗллевӗ патне ҫирӗп утма хӑнӑхаҫҫӗ. Туслӑх уявне килнисенчен пӗри те кая юлмӗ. Вӗсенчен кашни ҫӗнтерӳҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева.